Tuni ah caan ṭha sunglawi in san siang hritu kan Pathian hmin thangṭhat in um seh. Tuni i melte thutawi sim ding ka duhmi cu ziang a si tile, keimah ka nunnak i ka rak luat miauhnak le Jesuh Khrih sung i Pathian in hitin si in hril, Pathian duh dandan in si ka nung, Pathian kut sungah si ka nunnak a um, Pathian sungah si, Pathian i a sisin sungah si ka um timi kha ka theih fiangnak ihsin ka nunnak i luat miauhnak ka hmuhnak maw? Mirkawl ṭong in cu ka cutnak kan ti pei cu, cumi ka hmuh ngahmi thil pakhat a um, cumi kha ka lo share duh. Ziang a si tile cu, nangmah le keimah hi Pathian in Jesuh Khrih sung ihsin mawh nei lomi si dingah le sual nei nawn lo a si ti i si dingah Pathian cun amah sungah sualnak a um lo ruangah, amah sung i sualnak a um lo vekin kannih milai khal sual nei nawn lo i si dingah cucu a lungawinak a si. Cumi kha ziangtin Pathian in a tuah ti le Jesuh Khrih sung ihsin lei le van a sersiam hlan ihsin a rak hril zomi, a rak tuah cia zomi, nang le ke hril ciami kan si timi te kha tuzan ah thutawi, caan tawite hmangin sim ka duh. Curuangah tuni i ka sim dingmi ka calu cu ziang si tile cu, lei le van semsuah hlan ihsin nang cu Jesuh Khrih sung i, Jesuh Khrih sungah Pathian i hril ciami na si zo timi te kha run sim ka duh. Khuitawk ah kan hmu thei timi kan zoh ding. Efesa tumpi 1 a fate 4 le 5 ka vun share ding. Leilung a sersiam hlan hman ihsin Pathian in kannih cu Khrih thawn kan pehzom awknak thawngin amai hmaiah mithianghlim le mawh nei lomi si dingin amai ta ah in rak hril zo. In duhdawt ruangah Pathian cun Jesuh Khrih sungin a fale si dingah a rak tum cia zo timi kan hmu thei. Cumi cu a lungawimi le a tumtahmi a si, a ti. Curuangah Pathian in Jesuh sung i in rak tumtah sak ciami cu, in rak hril cia zomi cu ziang a si tile, a thianghlimmi le mawh nei lo si ding hrang i in rak tumtah sak ciami a si timi kha kan hmu thei. Curuangah himi ah hin a dang pakhat ka run share bet ding i ziang si tile, Hebru 1:2nak te kha ka run share ta ding. Sui, sikhalsehla tuihsan caan neta lamah cun kan hnenah a Fapa sungin a sim a si. Cuih a Fapa hmangin Pathian in van le leilung a tuah i a netnak ah ziang hmuahhmuah nei ṭhehtu si dingin amah cu a hrilmi a si, a ti. Curuangah hi lei le van Pathian in a tuah tik khalah ziang hmuahhmuah nei ṭhehtu si dingah, uk ṭhehtu si dingah, lei le van hman a sung ihsin a sersiammi a si timi kan hmu thei. Himi thu hmangin tuzan ah sim ka duh. Cutin a si le, Pathian in ziangtin so nang le lei, ka lei, kei le nang in sersiam kha cu lei le van sersiam hnu i tuahmi kan si. Leilung milai umnak ding a tuah hnu i tuahmi kan si si khawh i, Adam tuahmi i cikehmi kan si si khawh i, asile Pathian in lei le van a tuah ah teh ziangtin so a tuah timi kan run zoh ding. Cumi kha khuitawk ah kan hmu thei tile cu Thufim 8:22 ihsin kan siar a si le 30 tiang ka lo run siar, kan siar tlang pei uh maw? Thufim 8:22, 30 tiang. Keimah nih ka run siar ding. Bawipa in hlanlaipi i a tuah hmaisa bikmi lakah keimah hi in sersiam hmaisa bikmi ka si. Leilungpi sem hlanah keimah cu a hmaisa bik i tuahmi ka si. Tipi thuanthum le tiva pawl an um hlanah ka suak zo a si. Fing le tlang pawl an um hlanah keimah cu ka suak zo i, lei le ram pawl le a hmaisa bik sersiammi leivut zatek khat hman Pathian in a tuah hlanah in tuah zo a si. Van a semsuah lai le tipi thuanthum kimvel a tuah lai ah khan ka um zo i, meiro pawl tla van i a hun ret lai ah siseh, tipi thuanthum i ti hna pawl a umter lai ah khan siseh, tipi tla a suahnak hnak i sang ah a kai lonak ding i thu a pek lai ah siseh, ka um a si. Leilungpi a hram a ṭoh lai khalah ka um a si. Inn ruang zingtu thil thiam zet bangin a kiangah ka um. Nitinte a lungawinak bik cu keimah ka si i a hmaiah ka lung a awi ringring. Himi hi in sim, a sim, himi ka zirnak hi tuhlan kum 15 hrawngah a si zo. Zohman in in zirh cuang lo nan Bible ka siar i, aw, himi hi Jesuh Khrih ṭongkam a si, amah Jesuh a si ti ka vun hmuh tikah himi in hnangamnak i pek. Cule, minung iang a ti lala ti le, thufim dang ahcun, minung in khua cu nan khan ko ding nan a netnak i thuneitu cu Pathian a si, a ti. Thufim sungah kan siar thei thotho. Curuangah Pathian in kan hrampi neta bik khal kaitu a si i, a hmaisa bik i in rak kai, in rak kaihnak khal kha Jesuh sungah a si fawn. Kan nunnak cu Jesuh ihsin a pial thei lo i, Jesuh ihsin kan tlanhlo thei lo. Ziangahtile Jesuh sung ihsin sersiammi kan si timi kha Pathian in in sim. Curuangah hi mah ah kha Jesuh in leilung pawl a sersiam hlan si, kei cu ka um zo e, hmaisa bik i tuahmi ka si e, a ti rero. Curuangah khan himi ah khan kei cu a kiangah ka um i, inn ruang zingtu bangin a kiangah Pathian he kiang ka um, ka Pa kiang ka um ringring i, a lungawinak bik ka si i, ka lung a awi ringring e, a hmaiah a ti. Himi ah hin kan zoh a si le cu, lei le van a sersiam hlan ihsin Jesuh Khrih a sersiam zo. Cutin a si le khuitawk ah kan hmu thei. Genesis a tumpi 1 a fate 2 sung khal kan hmu thei. Pathian in lei le van a sersiam i pianhmang nei loin a sersiam. Asinain a parah thlarau cu a leng a si, a ti. Thlarau kha leilung parah hin a leng. Thim thuneihnak in a khuh lai khalah thlarau cu leilung parah a leng zo ti kan hmu thei. Curuangah a um cia zomi kha Pathian in thlarau leilung par i a lenternak cu a si. Curuangah kei le nang kan semsuah hlan ihsin leilung cu semsuah a si. Leilung semsuah hlan ihsin Jesuh Khrih cu hmaisa bik i rak semsuahmi a si. Curuangah cumi sung ihsin na rak um zonak mi tu ah, Hebru sung i kan siarmi a si le cu, mi thianghlim le mawh nei lo si dingah Jesuh sung ihsin a tum cia zo timi kha kan hmu thei. Curuangah nang hi nangmah te suak men na si lo i kei keimah te suak men ka si ve lo. Pathian in Jesuh sung i hril cia ihsin min, cule kan hmu hrihmi cu ziang a ti ti le John 1:13 sungah Jesuh Khrih cu minung i hrinmi, minung dan i hrin awknak i hringmi a si lo a ti fawn hrih. A proof tuk pan te ti. Pathian i kut tuahmi a si, Pathian fapa a si a tinak kha a si, ziang si, a piahnak, a langternak hi cuti rori in a langter. Cu bet hlei ziang a ti lai ti le cu, John 1:14 sungah thu cu minung ah a rung cang. Thu cu hmaisa bik ah a um i, thu cu minung a rang a, cu zaangfahnak a nei i, titsa a nei i maw, fapa pakhat lawng a nei a ti. Cu kha Jesuh thu a rak sim thotho, John 1:14 sungah. Cumi ah khin, cumi thu a rak um cia zomi cu minung ah a rung cang a ti. Jesuh Khrih leilung tlun i minung a rung cannak thu khal i a sim. Cumi cu ka focus a si lo ruangah a thu bawmtu dingah ka run sim men. Curuangah khan Jesuh Khrih thu i a um cia zomi Jesuh Khrih thu lawng kan rel ding. Thu i a um cia zomi Jesuh Khrih sungah Pathian in lei le van a sersiam. Himi nu hi a suak leh ding i, hi Vanneikim hi a suak leh ding i, ziangtin leilung tlunah a nun khuasak dan a si vivo ding i, ziang vekin a um ding, i dungtun leh ding, keimah i duhdawt ding si lo le, ka thu a duh leh lo ding, tu vekin hi, himi ah tawng, Pathian thu te lehlanak a nei leh ding, ziangtin a um ding timi hmuahhmuah ka life hmuahhmuah kha pakhat hnu pakhat hret loin ziangtin a ṭong ding, ziangtin a nundan a si ding, ziangtin a thin a na ding, ziangtin a lung a awi ding, ziang vekin a um ding timi rori ka nunnak i a chuk a chia kha amah kha a si thlang. Curuangah kha, cu vek i kan sualnak hmuahhmuah khal hi, ziangtin an um leh ding, leilung tlunah sual in an um ding, mi ṭha lo in an um ding, mi ṭha zet in an um ding, mi ṭha in an suak ding, keimah i duhtu bik a si ding, i duh lotu bik a si ding ti vek pawl kha Pathian sungah, Jesuh sungah hril cia in kan um kan thei ṭheh. Cumi pawl hmuahhmuah kha Pathian in a taksa i sihnak hmuahhmuah kha hngilh ṭheh in Jesuh sungah mi thianghlim le mawh nei lo si dingah a ti khermi te kha Pathian cu, cu Pathian i lungawinak a si a ti fawn. Cumi i in tuahsakmi pawl hi kannih i kan zum ruangah si sawn loin Kan zum leh ruangah kha cu pahnihnak thil a um i, kan zum leh ding in tuahsakmi cu a um tho e. Asinain Pathian in cumi pawl hmuahhmuah a tuah leh ding, Jesuh Khrih a thi leh ding i, leilung tlun rundamtu a si ding a timi pawl khal hi Jesuh Khrih sung i a tuah lai ihsin a rak tum cia zomi a si. Curuangah tuni unau na nunnak ah na tonmi thil pawl maw a um ding, na rehsiatnak khal a um zet ding, na awngmin zetmi khal a um zet ding, na sunmi khal a um zet ding. Cu hmuahhmuah pawl cu Pathian in Jesuh sung i rak tuah ciami, rak hril ciami, rak khaukhih ciami, a lungawinak ding hrangah a ti kher kha maw, mawh nei lo le mithianghlim si dingah a ti. Cumi pawl hmuahhmuah kha Jesuh Khrih sung ihsin in tuah lawng si loin mawh nei lo si ding le mithianghlim si ding khalah in duhdawt, in tuahsak zomi a si timi kha ka lo sim duh. Cumi ṭheh ihsin ziang a si te lai ti le cu Thufim sungah kan hmu thei. Minung in khua cu nan khan ko ding nain a netnak i thuneitu cu Pathian a si, a ti. Himi te ah hin mitu ah Thufim sung thotho kan siar, Thufim 8:22, 30 sung i kan siarmi ah hin Jesuh Khrih in kei cu mi hmaisa bik ka si, serhsiammi si, a ti. Cule Hebru sungah Jesuh sung ihsin ziang hmuahhmuah serhsiammi a ti. A netnak kan zoh lala si le, Pathian in Thufim sungah ziang a ti lala ti le cu, minung in khua cu nan khan ko ding nain a netnak i thuneitu cu amah Pathian thotho a si a ti. Curuangah kanmah tein khuakhan theinak kan nei maw? Kan nei lo hrimhrim. Pathian i khuakhan ciami sungah leng rero kan si. Ziang thawn a bang ti le cu, ka nunnak ka hmuh fiangmi khi, movie pakhat kan zoh tikah, mintami pawl in tayuk an sawng tikah, an dungah hin director a um. Cumi thuanthu ngantu, watṭhu ngantu pa in cumi pawl cu a chuk a kai. Cumi watṭhu an nganmi kha, mipi i langhngan i hmuh thei dingin an piah tayuk an sawng tikah, mipi a zohtu pawl in, "Himi movie cu a ṭha tuk. Himi zatlan cu kan zohmi hi a nuam tuk. Himi zatlan hi cu yukṭi um tuk," kan rak ti rero mi pawl hi cu vekin a si. Cunain cumi hnak i a thuk sawn hi Pathian i kanmah hrang i an tuahsakmi a si sawn. Curuangah kha cumi cu ṭhim ding hmanh a um lo, kan theih fiangnak ding hrangah thuṭhimnak men a si. Curuangah Pathian in na nunnak le ka nunnak hi a kut sungah um i in kai a si timi hi kan theih fiang ding ka duh. Tuni i na nundan nikhat second pai, second pai, second pai kan nundan tla hi Pathian i kaihmi a si ti hi kan theih fiang a ṭul. A sual leh ding ti khal a thei, a ṭha leh ding ti khal theitu hi a ti. A lo serhsiamtu hi Pathian a si. Cutikah kha a lo serhsiam tikah khal, ziangtluk i khua na khan hmanh Thufim sungah, ziangtluk i khua na khan hmanh a netnak ah Pathian a si a ti thotho vei thum ka nolh tlang. Curuangah khan na nunnak ah hin hnangam lonak na nei pang maw? Hnangam tein um aw. Pathian in Jesuh sung i hrilmi na si i, Jesuh ruang thotho ah na sualnak hmuahhmuah, na thinharnak, na sualnak in a lo ṭemṭawn maw? Na mawhnak in a lo ṭemṭawn maw? Na tuah sualmi in a lo ṭemṭawn maw? Jesuh Khrih sungah hnangamnak, mithianghlim le mawh nei lo si ding i Jesuh Khrih sung i hrilmi hman na si zo so khaw timi hi ka lo sim duh. Curuangah kan suak, milai kan suak ihsin hmanah ziangtluk in so Mate 18:10 ah hi, ziangtin a sim bet lai ti le cu, kan suak ihsin maw, mi sunglawi kan si zia, Pathian in in tuah zia cu, hi nauhak te hi rehsiatter hlah uh. A kilkhawitu pawl hi ka Pa hmaiah an um a si, a ti. Curuangah khan himi nauhak pakhat khal hi kilkhawitu a nei timi kan hmu thei. Curuangah Pathian hmaiah nauhak kilkhawitu vancungmi pawl Pathian in a ret bet lai. Curuangah khan nauhak kan si men khal hi Pathian in nauhak a si men in ti cuang lo. Kan suak ihsin Pathian i kilkhawimi kan si. Pathian i suahmi kut suahmi kan si ruangah hin Pathian i ka yuhsaih tukmi, Pathian i duh tukmi, Pathian i mitmuh i zoh ringringmi, kilkhawi ringringmi na si timi te kha ka run sim duh. Curuangah netabik ah Pathian i a cimi lawng a tumtah hrih lo. Ziang a ti lai, mawh nei lo le Pathian i an sualnak ngaihthiam le mawh nei lo si dingah a ti bet lai. Cumi ah khin khuitawk ah kan hmu tete kumkhua nunnak tiang in thlen theinak ding a si. Curuangah Kolose bung 3 cang 3 ah ziang a ti ti le cu, nannih cu nan thi zo i nan nunnak taktak cu Khrih thawn Pathian kut sungah thuh in a um a si, a ti lala. Curuangah hi kan ruangpi kan taksa lawng, leilung minung kan si i, si lawng i in kilkhawi si sawn loin kan thih hnu, nannih cu nan thi zo, Jesuh Khrih sung i kan thih zonak thu khal a run sim. Jesuh Khrih sung i kan thi zo i kan nunnak taktak Jesuh Khrih thawn Pathian kut sungah thuh in a um a si timi kha kan hmu thei lala. Curuangah hi taksa lawngah khan mawh nei lo si dingah Pathian in a remruat cia zo, mi thianghlim si dingah a timi lawng hman, a mi thianghlim menmen hman si lo, na nunnak le ka nunnak khal Jesuh Khrih sungah Pathian sungah thupin a um a si, a ti. A cutuk ih lungchungmi nunnak pekmi kha run zuat hnik uhla unau pawl. Curuangah hin Jesuh Khrih hi Pathian ih in tumtahsakmi hi lei le van a sersiam suah hlan ihsin Jesuh sungih hril ciami kan si bet hlei ah in kilkhawi bet lai, in kilkhawi bet hlei ziang a si, kan thih hnu khal ih kumkhua nunnak kan neih theinak ding hrangah amah khan in tuahsaktu amah Pathian thotho a si ti hi ka tuah. Curuangah nitin na nunnak ah na don a har maw? Nitin na nunnak ah na phurh a rit pang maw? Na lungte a awi tuk maw? Na awngmin tuk maw? Maw na awngmin tuk lo saw? Cu pawl hmuahhmuah khal hi minung in khua cu kan khang ko ding nain a netnak ah Pathian a si, a ti thotho. A thoknak khal a si vekin a netnak khal Pathian a si timi te kha ka run sim duh. Curuangah nangmah khal hi Pathian ih hril cia zomi Jesuh Khrih sungah na si ruangah na nun khuasaknak ah le siseh, nitin na nunnak ah na tuah sual, tuah sual lomi ah seh, thinhar lo tein Bawipa hnenah kir uhsi. Bawipa sungah cun maw himnak a um, kan mawhnak khal mawh lonak in tuahsaktu Pathian a si timi kha tuzan caan ah ka run sim duhmi a si. Kan zate hrangah Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.